tenemos que decir, hablar y de algo, no voy a tirar, que va, no sé, no cae. Me he comprado la pistolera, que va al clic, y esta solo me la voy a colocar aquí. Entonces uso las dos. Y así. Yo no te mata costumbre. Estamos españoles acá. A mí me ha cogido porque estaba en el arbusto, Marco. Me he sentado a 2 metros de él, te he dicho, me ha pasado a 2 metros de él. Bueno, ya están todos ahí. ¡Ya vale! ¡Venga! El Franco está allí enfrente. Su hermano está allí enfrente. Están todos ahí, están todos ahí, están todos ahí. Me llevan aquí el caballo. El helicóptero está por aquí al lado, ¿no? El helicóptero. Frente mía, frente mía.
Venga, Guillo. Venga, Guillo. Joder. Venga. Tienes que recargarla. ¿Dónde está el nivel? ¿Ya está, ya nivel? ¡Muerto! Me dan todas las gafas. Tú que me estabas disparando, ¿no? Es que estoy escuchando en los árboles, plac. Sí, estoy escuchando en los árboles, plac, y estoy diciendo yo. Sí, en los árboles, y yo estoy mirando y digo yo, me están disparando, digo, porque lo estoy escuchando en el árbol y de repente escucho en las gafas. No es una mancha. Sí. No, porque estoy escuchando los clic, clic en el... Pero claro, digo yo, ¿de dónde viene? Digo, porque si no me ha dado es que estoy bien cubierto. Y siento las gafas. ¡Pum! Y digo, ya está. Igual. ¿Qué va? ¿Me ha disparado? ¿Me ha matado,